Buenos días, vamos a iniciar un nuevo proyecto y para este proyecto vamos a trabajar sobre los recursos naturales. En primer punto vamos a trabajar con la historia para que sepan un poquito sobre el proyecto, y para darle le vamos a dar clic acá donde está el osito y dice historia. Acá dice historia y le vamos a dar clic donde dice el oso y sus amigos. Oso despierta de su largo sueño y se da cuenta que el bosque es su casa. Esta es la historia. Nada más la vamos a ir pasando, escuchando y pasando, ¿verdad? Con las flechitas. Y El así sol saber un brillante y poquito sobre la trama de la historia. Cuando usted termine de ver la historia, nos vamos a pasar a la primera actividad que vamos a realizar. Y en la primera actividad vamos a trabajar con Paintbox. Vamos a entrar a Paintbox y acá en Paintbox vamos a poner el fondo. Le vamos a dar clic a los fondos y vamos a darle clic a la flechita blanca hasta llegar a donde está el proyecto 3. Y el primer proyecto que vamos a realizar es este de los bosques. Le vamos a dar un clic y después clic así. Si no le aparece, solo dele un clic en la pantalla y ya le va a aparecer el fondo. Nos piden acá, si usted se fija, tenemos 3 tipos de árboles diferentes. Y en cada tipo de árbol tenemos 3 tamaños diferentes. Entonces, vamos a trabajar primero tachando el más grandote y poniendo en un círculo el más pequeñito de cada línea de árboles. Y para eso lo vamos a hacer por medio de las formas. Le vamos a dar clic a las formas y como dijimos que vamos a tachar, vamos a darle clic a la línea recta y nos aparece acá. La movemos por medio de este cuadrito que nos sale aquí y la hacemos un poco más pequeña. Con las 4 flechitas la movemos y hacemos lo mismo con el otro. Tenemos acá, lo movemos y lo hacemos un poquito más pequeño. Aquí tenemos tachado ya el árbol más grande. Y con el círculo vamos a cambiar el color. Vamos a poner otro color y con el círculo vamos a seleccionar el más pequeñito. Vamos a meter el arbolito más pequeño en el círculo. Y así vamos a ir haciendo cada uno de los árboles. Usted puede ir combinando los colores para que no le quede el mismo color. Vamos a hacer todos los círculos primero. Y después vamos a hacer las líneas. Después seleccionamos la línea. Le damos vuelta, lo hacemos un poco más pequeño y lo ponemos sobre el árbol. No se le olvide cambiarle antes los colores si usted desea cambiarle cada uno, ¿verdad? Si nos sucede esto, solo le damos clic a la flechita roja y la volvemos a poner. Tenemos tachado ya uno y vamos a buscar el azul para poner el siguiente. Tachamos acá y tachamos la última vez. Y acá está. Le damos clic afuera y ya nos queda así. Y le vamos a poner con el texto. Recuérdese de cambiarle color también para que se le vea mejor. Y le vamos a escribir el bosque. Cambiamos tipo de letra
y le damos clic al botón agregar y ya nos aparece acá. Lo podemos hacer más grande con los cuadritos, más ancho, y ya tenemos ahí nuestro trabajo. Acá es casi igual que en Starbucks, solo que aquí para guardar le tenemos que dar clic al disquetito, clic al botón que dice T-Box, que es el verde, y ahí le vamos a escribir bosque y le damos clic a guardar. Aquí con esto ya quedó guardado, así le tiene que salir. Si le sale así, le damos clic a OK y quiere decir que ya se nos guardó nuestra primera actividad, ¿verdad? Si usted necesita ver su actividad, ¿verdad? Para confirmar que ya está guardado, lo puede hacer por medio de esta paginita con esta florcita, ¿verdad? Y ahí va a ver todos los que vayamos guardando, ahí se van a ir observando para corroborar que ya está el trabajo en su portafolio. Bien, esto sería todo por esta actividad. Pase feliz día y cuídese.